Aizawl-ottun Lunglei-mokke lare guri mui ada dorongor. Ikke je jagagan jangor, ei jagagan hon Sikulpuikon. Ar debaboyo bej goromo noi, bej thanda noi, weather-an thik age. Mujungedi traffic jam oye parapangor. Bus-an do no adibo mone gorong. Bone adiber. Ami ekke ekke ja puribo. Hintu street market agede, iyot mach bechon. Te undi denedi side-ot olode sobjiyo bechon. Indi ei sobji bechon pode gade. Aizawl-ottun Lunglei jaide pottan olobar nei. Ette ole main pottanottun bangediyo noi, denediyo noi. Uju uju main pottan adele Lunglei nw paregoi. Hoito ek dagi Mizoramot no teye, Mizoramot ei ai Aizawl-ottun Lunglei mokke ba Kamalanagar mokke judi jande oi, ol obar nei, uju uju pottan. Tumi judi adode oi Aizawl city-ttun lumi paribagoi. Tel bora puribo, tel nei, hala je den dak age ba tinen. Iben doi no luyim boi mui. Lunglei song. Jeppo jorinei ekko hok hok tenga 500 tekke peyong. Ei sen doi tel borana or mor ikkunu. 500 tengar tel borei dibette hoyong. Te suru gurilo amar petrol pump-otte ye babubo. Te petrol pump-o meter-an mui tomare ekka degang. 500 tengar boreyong, almost full oye. Saro ebar sinde nei gurinei jei parim. Aizawl City bus-ani iyottun bekkani suru oi. Benne iyottun starting tara service don, belleyo iyot bekkani tuboye. Tumi dei paror ikko tubeye balokkani bus iyot age. Pedo do pureloi dibucche mai. Benyeyo hom bhat heyong. Iyot hi pai ekka thamene thamene sang. Manujo no degong, bek bondo gocchon parangor. Aizawl district iyot thum olo. Iyottun judi bang huledi gele Serchhip, bangedi pottanodi ai. Te denedi gele Serchhip, hi hoide Thenjol ene ene iyot janagoi. Lunglei jei pare, Lunglei pottan, main pottan ai.